Tere! Koronaviiruse tõttu on ära jäänud tavapärane õppetöö kui ka paljud kooliüritused. Sellisel segasel ajal, klassikaaslastest isoleerituna, on sobiv aeg heita pilk tagasi neile, kes meie jaoks kooli elu lahedamaks tegid. Õpilasesindusmõis soovib kõigile ratsionaalset mõtlemist ning tugevat tervist. Teie ees on perioodi tegijad. Kümnes humanitaar. Kümnenda humanitaarklassi teise perioodi tegija on töökas, ettevõtlik ja abivalmis õpilane. Teisel perioodil on tal olnud mitmeid suuri saavutusi. Ta võitis 2 üleriigilist noorte lauljate konkurssi, sai maakondlikul muusikaolümpiaadil esimese koha ning tegi solistina kaasa muusikalises etenduses Kriis. Kümnenda humanitaari teise perioodi tegija on Hellika Otsar. Kümnes loodus. Kuigi kümnenda looduse teise perioodi tegija on pealtnäha vaikne ja tagasihoidlik, on ta oma klassikaaslastele silma jäänud oma õpitulemustega ning nii mõnigi kord on ta päästnud oma maksimumpunktidega loodusklassi au. Ta on lahke, sõbralik ning alati positiivne ja ta kiirgab neid omadusi edasi kõigile, keda ta kohtab. Kümnenda looduse teise perioodi tegija on Gerda Aire Jahu. Kümnes reaal. Kümnenda reaali teise perioodi tegija on rõõmsameelne, avatud meelega, hooliv ja abivalmis neiu. Ta on väga püüdlik õppija ning ta on osalenud mitmetel olümpiaadidel. Tema teadmised ulatuvad tähtede taha. Ta on aktiivne üritustel osaleja ja tujutõstja. Kümnenda reaali teise perioodi tegija on Anna-Brit Piirisild. 11 humanitaar. Ta on hakkaja tüdruk, kes on alati valmis klassi esindama. Tema on sellel õppeaastal käinud tõenäoliselt kõige enam erinevatel olümpiaadidel või võistlustel. Ta julgeb väljendada oma mõtteid, armastab kommi ja on enamasti naerusuine. Temaga juba igav ei hakka. 11 humanitaari teise perioodi tegija on Kirke Rumvolt. 11 loodus. Ta on tore ja rõõmsameelne klassikaaslane, mitmekülgselt andekas, aktiivne ja sõnakas tüdruk, kes pakub alati välja ideid ning jõuab õppimise kõrvalt organiseerida ka klassi ettevõtmisi. Ta lööb neis ise ka kaasa, näiteks jõulunäidendis ja võrkpalliturniiril. Viimase ettevõtmisena säras ta kandle laval muusikalises etenduses Kriis. 11 looduse teise perioodi tegija on Kätlin Käpa. 11 reaal. Ta on oma õpingutesse teise kursuse jooksul oluliselt panustanud, tuues ennast välja väga keerulisest olukorrast. Mitte igal ühel ei jagu selleks jõudu ega tahtmist. Ta pole allaandja. Ta on õpilasfirma Mets raamatupidaja, kelle õlul on väga oluline roll, et pidada arved sissetulekute ja väljaminekute üle, mis hoiavadki ühte firmat elus. Tema klassikaaslased iseloomustavad teda kui sõbralikku, siirast ja usaldusväärset kaaslast. 11 reaali teise perioodi tegija on Kenter Sabre. 12. humanitaarklassi teise perioodi tegija on õpilane, kelle peale võib alati kindel olla. Ta on alati abivalmis, lahke, toetav ja rõõmsameelne. Ta on alati valmis ära kuulama teiste mured. Ta on motiveeritud, sihikindel ja töötab palju oma unistuste poole püüdlemiseks. Tema südameasi on muusika. Ta tegi suurepärase rolli muusikalises etenduses Kriis. Muusika on see, millega ta soovib tegeleda ka tulevikus. 12. humanitaarklassi teise perioodi tegija on Sipi Kutt. 12. loodusklassi teise perioodi tegija on vaikne ja sihikindel noormees. Ta nägi palju vaeva ja uuris arhiivis. Tema uurimustöö tulemusena avati meie koolimaja seinal taas vabadussõjas võidelnud ja hukkunud Võru poeglaste gümnaasiumi õpilastele õpetajatele mälestustahvel. 12. loodusklassi teise perioodi tegija on Rainer Tamm. 12. reaalklassi teise perioodi tegija on mees,
müüt, legend, nagu paljud tema kohta öelnud on. Laululind, kes kahel esimesel gümnaasiumi aastal suutis kooli rahva moonwalkiga hulluks jääda ja lõpuks õlitatud valguga lavale sõita. Ta on väga ettevõtlik, sihikindel ja hurmav. Ta on terve kooli ja tegelenud rahvatantsuga ja vedas sellega ka meie Hopseri vabariigis esimeseks. Peale selle tantsib ta ka breiki ja showtantsu. Kui ta telefonile ei vasta, siis ta tantsib ja kui vastabki, siis ka tantsides. Ta on öelnud ka järgnevad sõnad, mis võivad teatud olukordades elu päästa. Ma tsiteerin. See pitsasai on väiksem kui muidu. Järelikult maksab see vähem. 12. reaalklassi teise perioodi tegija on detektiiv Henri Elekivi.